Mga kaboses, padagos-dagos sa ngunyan ang pagpapadakol ng mga puuning kakao sa banwaan in San Fernando, Camarines Sur. Mataba asin magayon ang tubo kan mga kakao na pinatambo na sa maarabot na simana o bulan iyong itatanom sa mga bakanting daga sa naunang bita ng banwaan. Ang alkalde kan San Fernando na si Mayor Fermin Mabulo ipinapaabot ang pasasalamat sa Cacao Industry Development Association of Mindanao. Utang pasalamatan ang Cacao Industry Development Association of Mindanao, si Dami, na nagtao sa ito mga pisog sa tabang iyan ni Mr. Balturtur, ang presidente ka si Dami, and sa tabang man ni Mayor Sara Loderte. Libre ang pisog na pinadala sa ito. Nakatanom na kita ng 15,000 na arog kaning seedling duman sa Cacao Nursery kang munisipyo sa Sitio Nataran sa Grijalbo. Ninuli man sa padagos na pag-ingkaminar na magtanom nin kakao, kun kaya mas dakol man ngunyan ang mga taga San Fernando na nagmamaut man na sinda makapagpatalubo man nin mga puon ning kakao, kun kaya sa mga naghahapot kung paano maka-avail nin libreng pantanom uni dalanon an kasimbagan. Sa gabos po na taga San Fernando na gusto magtanom ning kakao, magkalot na po kamo ning tanuman. 3 metro ang rayo kada saro. 3 metro ang rayo, ang rarom niya sarong ruler, ang lakbang sarong ruler ang kalot. Tapos laga na po nito yung mga organic matter, mga daga na matataba para pag available na ining seedling na ini, tataon po kamo libre pag taga San Fernando. Basta may kalot na inspection mo po ang kalot, tangani sigurado may tatanong. Mga kaboses, iyan ang satuyang naging report. Ini si Rickmar Gibara, Marhay na Aga, Bicolandia.